mobana le dawe mwe ke popolo ya ntidi tshena ke nyamatana namatana buma dale ote wa tege popolo ya na yeruya dadi yeruya mobana le dawe mwe ke popolo ya ntidi tshena ke nyamatana namatana buma dale ote uma fela tatesu Bukuma fela khala jari toke mutiko Bukuma fela yakata dale ote Bukuma fela tatesu Bukuma fela khala jari toke mutiko Bukuma fela yakata dale ote Sote sandilwane rwale alwane tabane maria sirito Aulwane rwale bana yuye moto jala Sote sandilwane rwale alwane tabane maria sirito Aulwane rwale bana yuye moto jala Waseke popolo yana yeruya dadi Yeruya bana le dawe mwe ke popolo ya ntidi Tshena ke nyamatana namatana buma dale ote Waseke popolo yana yeruya dadi Yeruya bana le dawe mwe ke popolo ya ntidi Tshena ke nyamatana namatana buma dale ujena Ke mole go thanga polane ha ke fokotlele go ye go di go pasu ya tle di khwa ka mana me di tsaba bo hale kona ke sa tatsela tupa ke ta shapa go ba bo iba chat Ke na le polane ho le tsa me ka e fete ke le kapisa le motsa le shome ke le bipile le matsete ke talenta le thapile ya khola ha le ntse be ke makhekale ke bela ntshola di kota ke badile le go ngwe hampe tla buya le thwasitse ha ke batse ba ke khosaetse go la ndieta le kena khabong ha bola lipetletse matauta Hanse le ke mathile le ya fosa ba ha ba fitla ba fumane ke ditita fola ngi ke tlile ke tsa folo twa mse ke putile matso ke na ke fasolo tse ntja thejeng ka o tla ka mpa maguma fete empa tshedisi ya mbeng ka mofukise ke tshedise ye ba bola iba he ba molatetse thabiso le bo mma bona ba khona ho apara thapo ke sa tsile le tsolo ke atla ke a khuta thanya masole le tla supa ka mekadi le feta nwane ntlong ha be di ho mangale ntse ka se teng dipuding ha go thabana masanya di bono ka mpo batho ba mafete mo tsano ga ga ke re phata tshwene manya buketso ha ke le thweke toba motho moshangana shatang alwana ka o fela ho lona di tlepe tsa le tsale go tete go balang ga se khanene bitsola ka le tlhapisa mala di kwata tlhope tsala ka matha ke tsaelwe le go ga mading ga bala di nopane le gwanya tshwene di sentse bepane go le tega botse nna ke batse mafoma ga tibing e tlhabeng ka mengwa le di kwata ke tenedi hanga tseba le motho a seaging ka o bola ke batile ke bola wa le dipaki le ga e swa ke batlo bona le tlapanyana le le tshonyelang ka le otla ka buketela tabo a dikoleng ha ke batse motho a seagitlanya masoleng le lona ba sa tsebeng tong kwana ke le tlhapolle le twele o thetsa le mawatla le makola le fetola dithotsela nna ga ke atla tsa tegene ke tatitse phuja bo bete ke fometse tegeneng ke tswa bathong ke mokgona ke le ntlhatla dithutisitse ya ga ditshota ka makaleng o ka fepa ntja e khutla yo gogele ne se mosola maka o tata bata wa nna se phagela mo phaga thithana lona merago ya lona e nyupile maka o tata lona na le feletse tsileng nna ga ke tswege ga ke kenelwe ga ke ntshetse jole ka dinotshi modifi ke padi ya ke seng go ba ke sa o itekadisa dikgota ngwana motho e mongwe ka kgoma mokokotlo ka o fela go bona ke ba fua ke ba palle mona don tshupa ngwa itshupa le makwala ga le tsebe go patega ka le tsinya le ke gampa menona nna ke ke be ka bolawa ke dipeka mesamento tsena di nsile di nshebile ke mosa go thunya nthaba le papa matona wa ntate tshwane mo taitai le thabiswang ga bua mapheteng ya siriti madi a tsholo a tebeleng ka senya maikutlo ka go ga se thunya ke ne ke fumane moshangana e mong a dutile mosadi a hae ba iketlile ka thata sekgotlhela a fadima ya huya maya ka ne sa sefako ke ne ke motsa ke mosenya tshobotsi a kata matsatsi a magago ke tsoma dikgata bosa ka mmetšha o khutla o iphetsa le kantse ke ba jeletse kgwebeleng ke phutha botlhaswa phuthang ditopo bitla di a tlame ke senyeile moya ke go bala monyakotsong gate ka phoso ke tla go tswana ke la getse dikelame bosiu godimo le boifila ke nyolola mago le manganga ke gana